El crucero con posible brote de hantavirus no atracará finalmente en Tenerife. El presidente de Canarias ya ha anunciado que el barco solo fondeará frente a las costas y que los pasajeros serán evacuados mediante una lancha. Y todo esto para reducir el riesgo de contagio. Y se debe a que los trabajadores de Tenerife y Granadilla amenazaron con bloquear las instalaciones al no tener información ni protocolo. Mientras tanto, aumenta la preocupación, porque hay una azafata holandesa posiblemente contagiada de hantavirus. Ahora la OMS rastrea a contrarreloj a los 30 viajeros del crucero y a sus contactos. Además, el gobierno plantea aplicar cuarentenas obligatorias a aquellos pasajeros que no se quieran aislar voluntariamente. ¿Crees que esta gestión es la correcta?